Le voile de dentelle effleura son visage comme un fantôme, et Noémie sentit son cœur se figer quand elle croisa ce regard, là, au fond de l'église, sous les arches gothiques de la cathédrale de Barcelone. Emiliana n'avait pas changé, ses yeux noirs, profonds comme les mers d'Andalousie, la transperçaient encore, après toutes ces années d'exil volontaire. « Tu ne peux pas faire ça », murmura-t-elle d'une voix qui traversa la nef comme un vent de sirocco, et Noémie, les lèvres tremblantes sous son bouquet de lys, sut que le passé venait de la rattraper, impitoyable, au moment précis où elle s'apprêtait à signer sa vie à un homme qu'elle n'aimait pas. Dans la lumière tamisée des vitraux, qui peignaient le sol de mosaïques écarlates et azur, Noémie Avignon, 32 ans, fille unique d'une lignée de vignerons provençaux installés en Catalogne depuis 2 générations, marchait vers l'autel avec la grâce d'une condamnée. Son père, Henri, un homme trapu aux moustaches grisonnantes et au regard d'acier forgé dans les cuves de fermentation, l'observait depuis le premier banc, un sourire crispé aux lèvres. Ce mariage n'était pas une union d'amour, mais une alliance forgée dans le vin et l'argent. Javier Ruiz, l'héritier d'une bodega centenaire de Penday, offrait à la famille Avignon l'accès à des terres mythiques, des cépages rares, et un réseau qui transformerait leur modeste domaine en empire. Pour l'héritage, ma fille, avait murmuré Henri la veille, en ajustant le col de sa robe blanche, importée de Paris pour l'occasion. Noémie avait hoché la tête, les yeux secs, car les larmes étaient un luxe qu'elle s'était interdit depuis longtemps. Mais ce regard, là-bas, au milieu des invités bergers en costume sombre, vigneronne aux châles brodés de fil d'or, ce regard appartenait à un fantôme qu'elle croyait enterré sous les vignes de Tarragone. Emiliana Soler, 29 ans à l'époque de leur idylle, 35 aujourd'hui, se tenait droite comme une oliveraie face au Mistral. Ses cheveux noirs, coupés courts en un défi aux conventions andalouses, encadraient un visage aux traits ciselés par le soleil du levant, pommettes hautes, lèvres pleines qui avaient autrefois murmuré des promesses contre sa peau. Elle portait une simple robe de lin crème, sans bijoux, mais ses yeux hauts, ses yeux d'obsidienne liquide hurlaient une accusation muette. Comment osait-elle être là? Comment osait-elle surgir, après 7 ans de silence, pour briser ce fragile édifice? La cérémonie se déroula dans un brouillard de chants grégoriens et d'encens lourds, où les mots du prêtre dans la joie et la fidélité sonnaient comme une moquerie. Javier, grand, brun, avec cette assurance d'hidalgo moderne qui masquait une âme tiède, glissa l'anneau d'or à son doigt. Noémie sourit pour les flashs des photographes, mais intérieurement, elle revivait la nuit où tout avait basculé. C'était l'été 2018, dans les collines arides de Priorat, où les vignes s'accrochaient au sol rocheux comme des amoureux désespérés. Noémie, fraîchement diplômée de l'école du vin à Bordeaux, était venue rejoindre le domaine familial pour l'été. Emiliana, fille d'un contremaître immigré d'Andalousie, travaillait aux vendanges, une force de la nature, rieuse, avec des mains calleuses qui cueillaient les grappes avec une tendresse infinie. Elles s'étaient rencontrées lors d'une fête de la récolte, sous un ciel étoilé qui semblait conspirer pour elle. Emiliana, dans une robe fleurie volée à sa sœur aînée, avait dansé le flamenco avec une fougue qui avait enflammé Noémie. « Viens, Française » avait-elle ri, en l'attirant dans la ronde. « Laisse le vent te porter. » Cette nuit-là, dans une grange parfumée au foin et au mou frais, leurs lèvres s'étaient trouvées, hésitantes d'abord, puis affamées. Les semaines suivantes furent un tourbillon, promenade au clair de lune le long de la rivière Francoli, où Emiliana chantait des coplas anciennes, sa voix rauque comme le grattement d'une guitare, nuit volée dans la petite chambre de Noémie, où leurs corps s'entremêlaient, explorant les contours d'un amour interdit, murmuré dans un mélange de français et de catalan. « Tu es ma vigne sauvage » chuchotait Noémie, traçant des arabesques sur la peau olive d'Emiliana. « Et toi, mon soleil qui mûrit mes raisins » répondait-elle, les yeux brillants de larmes de joie. Mais l'automne apporta les orages. Henri découvrit leur secret par accident, un foulard d'Emiliana oublié dans la chambre de sa fille, imprégné d'un parfum de jasmin sauvage. La fureur fut terrible. « C'est une aberration. Une tache sur notre nom » avait-il tonné, le visage rouge comme un pinot noir. Emiliana fut renvoyée sur le champ, sans un au revoir, escortée par 2 ouvriers jusqu'à la gare d'Heureuse. Noémie, brisée, avait supplié, crié, mais son père l'avait enfermée dans sa chambre pendant 3 jours, la nourrissant de sermons sur le devoir familial, l'honneur provençal. Le vin est une affaire d'homme et de terre, pas de caprice de gamine. À sa sortie, Emiliana avait disparu, emportant avec elle un cœur en miettes et un billet pour Séville, où elle avait refait sa vie comme guide touristique, loin des vignes qui l'avaient trahie.
7 ans plus tard, ce mariage forcé était censé sceller la paix. Javier n'était pas un monstre, cultivé, voyageur, il parlait un français impeccable appris à la Sorbonne. Mais son toucher était froid, ses baisers protocolaires, comme un contrat lu à voix haute. Noémie l'avait accepté, par résignation, par amour filial déformé en obéissance. Pourtant, en sortant de l'église sous une pluie fine de pétales de rose, elle sentit une main sur son épaule. Pas celle de Javier, mais une poigne ferme, chaude, familière. Tu ne peux pas partir comme ça, Noémie. Pas avec lui. Emiliana se tenait là, sous le porche gothique, ignorant les regards curieux des invités. Son visage, marqué par les rides fines du soleil et des rires forcés, était un tableau de Rembrandt, ombre et lumière, douleur et défi. Noémie recula, le cœur cognant comme un tambour de fête foraine. « Qu'est-ce que tu fais ici ? Comment as-tu su ? » Un ami commun. Ton père a trop parlé à la coopérative. Je n'ai pas pu rester loin. Sa voix se brisa, et pour la première fois, Noémie vit la vulnérabilité derrière la carapace, des yeux rougis, des mains tremblantes qui serraient un petit paquet enveloppé de tissu. J'ai quelque chose pour toi. Quelque chose que j'aurais dû te donner il y a 7 ans. Javier s'approcha, son sourire figé comme un masque de carnaval. Tout va bien, chérie ? Présente-moi à ton ami. Le mot ami claqua comme un fouet, et Noémie sentit la nausée monter. La réception battait son plein dans les jardins du domaine Ruiz, table drapée de lin blanc, chargée de jamon ibérique, de paella fumante et de cava pétillant. Les rires fusaient, les toasts s'enchaînaient, mais Noémie errait comme un spectre, le paquet d'Emiliana brûlant dans sa poche une lettre, peut-être, ou pire, un souvenir qui raviverait les braises. La nuit tomba, lourde de parfums de thym et de mer Méditerranée. Tandis que Javier dansait avec sa mère, une veuve acariâtre aux bijoux clinquants, Noémie s'éclipsa vers les vignes, guidée par un texto laconique, « Viens seul ». Fin du premier rang de Cabernet. Le clair de lune argentait les feuilles, et là, adossée à un vieux chêne, Emiliana l'attendait, une cigarette aux lèvres, exhalant une fumée qui dansait comme un voile de deuil. « Pourquoi maintenant ?» demanda Noémie, la voix rauque, en s'approchant. L'air entre elles crépitait, chargé d'électricité statique. « Parce que je t'ai vu à la télé, dans un reportage sur les fusions de Bodga. Tu souriais, mais tes yeux. Ils criaient. Et parce que je n'ai jamais arrêté d'aimer, Noémie. Jamais. » Elle écrasa sa cigarette, fit un pas, et leurs mains se frôlèrent un contact qui fut comme une étincelle dans une poudrière. Noémie retira la sienne, mais trop tard, le feu était rallumé. Elles parlèrent pendant des heures, assises sur l'herbe humide, les mots coulant comme un rio en crue. Emiliana raconta sa vie à Séville, un appartement minuscule surplombant la Giralda, des amours éphémères avec des artistes flamencos qui n'avaient jamais comblé le vide, un job de guide où elle contait des histoires d'Al-Andalus pour masquer la sienne. J'ai essayé d'oublier, de me fondre dans la foule. Mais chaque vendange, chaque bouteille de Priorat que je voyais en vitrine, c'était toi. Noémie, à son tour, avoua les nuits d'insomnie, les fuites en Provence pour consulter une psy discrète, les dîners avec Javier où elle feignait l'intérêt pour les cours de la bourse du vin. Et maintenant ? Tu es mariée. C'est fini. La voix d'Emiliana se durcit, un mur se dressa. Non. Ce n'est pas un mariage, c'est une prison dorée. Mon père. Il menace de tout vendre si je refuse. Les larmes vinrent enfin, chaudes, salées comme l'air marin. Emiliana l'attira contre elle, et ce fut comme si le temps s'effaçait, leurs lèvres se trouvèrent à nouveau, urgentes, désespérées, un baiser qui goûtait le regret et l'espoir mêlés. Mais au loin, des phares balayèrent les vignes ravières, cherchant sa nouvelle épouse. Va, murmura Emiliana, se levant d'un bond. Mais lis la lettre. Et souviens-toi, l'amour n'est pas un contrat, c'est un feu qu'on allume ou qu'on étouffe. Noémie rentra au domaine, le cœur en lambeaux, la lettre pliée contre sa poitrine. La nuit de noces fut un simulacre, Javier, galant mais distant, s'endormit vite, ronflant comme un vieux pressoir. Seule dans le grand lit à baldaquin, elle déplia le papier jauni. Ce n'était pas une lettre, mais un dessin, L2, esquissé à la mine de plomb par Emiliana elle-même, enlacé sous les étoiles de Priorat, avec en bas,
d'une écriture fine, pour que tu n'oublies pas qui tu es vraiment. Le lendemain, la lune de miel fut annulée un imprévu au domaine, selon Ravière. Noémie se retrouva seule dans la maison familiale, aérée comme une âme en peine, tandis que les vendanges approchaient. Et Emiliana? Elle n'était pas partie. Elle avait pris un job temporaire à la Bodega Ruiz, comme intendante des invités. Le destin, ce farceur catalan, les remettait face à face, jour après jour, dans les cuves et les chais, où chaque regard volé était une trahison, chaque effleurement un risque. Les semaines suivantes furent une danse sur des braises. Noémie, désormais Madame Ruiz-Avignon sur les étiquettes des bouteilles, se levait à l'aube pour superviser les pressoirs, ses mains tachées de jus de grenache comme des stigmates. Ravière, absorbée par les négociations avec des importateurs italiens, la laissait à ses tâches, ce qui était à la fois une bénédiction et une malédiction. Car Emiliana était partout, ajustant les tuyaux d'irrigation avec une précision chirurgicale, son rire résonnant quand elle taquinait les ouvriers sur leurs paniers mal remplis. Vanga, Chico, la Suvano Muerden, criait-elle, et Noémie, cachée derrière un mur de tonneaux, sentait son ventre se nouer d'un mélange de jalousie irrationnelle et de désir inassouvi. Un après-midi, sous un soleil de plomb qui faisait mirage sur les collines, elles se retrouvèrent coincées dans un chai exigu, comptant les fûts pour l'inventaire. L'air était saturé d'odeurs de chêne et de levure, un cocon intime qui amplifiait chaque souffle. « Tu évites mon regard depuis une semaine, murmura Emiliana, en posant un registre sur une étagère, son corps frôlant celui de Noémie dans l'étroitesse. Comme si j'étais un fantôme. Tu le es, répondit Noémie, la voix basse, mais ses yeux trahissaient le mensonge. Un fantôme qui hante mes nuits. Elle tendit la main, effleura la joue d'Emiliana, sentant la chaleur de sa peau, la légère rugosité d'une cicatrice oubliée, souvenir d'une chute dans les vignes, lors de leur première escapade. Emiliana captura ses doigts, les porta à ses lèvres, et ce fut suffisant pour que le monde bascule. Elles s'embrassèrent là, contre les fûts centenaires, un baiser lent, exploratoire, comme si elles redécouvraient un chemin perdu. Les mains d'Emiliana glissèrent sous la chemise de l'un de Noémie, traçant les courbes familières, tandis que Noémie, audacieuse, mordillait le lobe de son oreille, arrachant un gémissement étouffé. Mais le paradis fut bref. Un bruit de pas dehors les sépara, et elles reprirent leur travail, essoufflées, les joues en feu. Ce soir-là, au dîner familial, Henri et la mère de Ravière, Donna Carmen, disséquant les comptes autour d'un plateau de fromage, Noémie sentit le poids du secret comme une grappe trop lourde. Ravière, prévenant, lui versa du vin rouge, mais ses yeux erraient vers son téléphone, vers des messages qu'il effaçait hâtivement. Étaient-ce de l'imagination? Ou ce mariage, déjà bancal, cachait-il d'autres fissures? Les jours s'écoulèrent en un rituel torturé, matin volé pour des regards complices au petit déjeuner des ouvriers, après-midi de labeur côte à côte, soir où Noémie feignait l'épuisement pour éviter le lit conjugal. Emiliana, logée dans une chambre du domaine pour les vendanges, laissait des petits cadeaux, une plume de corbeau glissée dans sa poche, un sonnet de Lorca recopié sur un napkin. Pour tes yeux verts, qui sont des lacs de Castille, y lisait-on. Noémie, en retour, cachait des fleurs de romarin dans son casier, symbole provençal de fidélité. Pourtant, le conflit couvait. Henri, sentant une tension dans l'air, convoqua Noémie dans son bureau, une pièce sombre aux murs tapissés de cartes géologiques et de bouteilles poussiéreuses. « Qu'est-ce qui te ronge, fille ? Ce Ruiz est un bon parti. Les contrats sont signés, les terres assurées. » Noémie, les mains jointes pour cacher leur tremblement, balbutia des excuses, la fatigue, l'adaptation. Mais son père, avec cette intuition aiguisée des anciens, plissa les yeux. « C'est cette solaire, n'est-ce pas? Je l'ai vue rôder. Si elle s'approche à nouveau, je la renvoie à Séville la queue entre les jambes. » La menace plana comme un nuage d'orage. Noémie avertit Emiliana lors d'une pause, au bord d'un puits abandonné, entouré de cyprès sentinelles. « Il sait quelque chose. Nous devons être prudentes. » Emiliana, adossée au mur de pierre, alluma une cigarette, son visage durci par la résignation. « Prudente ? Noémie, cet amour n'est pas une vendange qu'on peut reporter. Soit on le cueille maintenant, soit il pourrit sur pied. » Elle l'attira à elle, et elles firent l'amour là, à l'ombre des arbres, un acte de rébellion fiévreux, leur corps se mouvant en rythme avec le chant des cigales.
Pour la première fois depuis des années, Noémie se sentit vivante, entière, comme si les vignes elles-mêmes applaudissaient leur union. Mais la trahison vint de l'intérieur. Javier, rentrant plus tôt d'un voyage à Madrid, surprit une conversation murmurée, Noémie, au téléphone avec une amie parisienne, laissant échapper un « je l'aime encore ». Il ne dit rien ce soir-là, mais le lendemain, lors d'une dégustation pour des acheteurs français, il glissa un verre de Tempranillo à Noémie avec un sourire froid. « À notre avenir, ma chère. » Transparent comme ce vin. Dans ses yeux, elle lut la suspicion, et pire, la pitié. La confrontation éclata une semaine plus tard, par une nuit d'orage qui faisait rage sur les collines. La pluie martelait les tuiles de la Masia, et les éclairs illuminaient les portraits d'ancêtres austères. Javier, ivre d'un rioja trop corsé, accula Noémie dans le salon. « Qui est-ce ? Cette femme qui te fait briller les yeux comme je ne l'ai jamais vue ?» Noémie, le cœur battant, nia d'abord, puis craqua sous la pression. « Emiliana. C'est elle, depuis toujours. » Les mots sortirent en torrent, libérateurs et destructeurs. Javier ne hurla pas. Il s'assit, le visage blême, et raconta sa propre vérité, un amant à Barcelone, un architecte aux mains fines, rencontré lors d'un salon du vin. Ce mariage était un marché pour moi aussi, Noémie. Pour sauver la bodega de ma mère. Mais je ne suis pas un tyran. Si tu veux la liberté, prends-la. Mais sache que ton père nous détruira tous. La révélation fut un coup de poignard. Noémie, choquée, erra sous la pluie jusqu'aux vignes, où Emiliana, alertée par un appel anonyme, Javier, l'attendait avec un parapluie inutile. Il s'est, sanglota Noémie, se jetant dans ses bras. Emiliana la serra, sa chemise trempée collant à sa peau. Alors fuyons. Ce soir. Vers Séville, ou plus loin. Laisse le vin au vautour. Mais le doute s'insinua. Et si Javier avait menti pour la manipuler? Et son père, avec ses menaces? Le lendemain, au petit déjeuner, l'ambiance était électrique. Donna Carmen, sentant le vent tourner, annonça une surprise, un voyage d'affaires à Paris pour Noémie et Javier, pour consolider les partenariats. Henri approuva, les yeux froids. Était-ce une cage dorée, ou une chance de s'échapper? Emiliana, pendant ce temps, préparait son départ discret, mais pas sans un dernier cadeau, une bouteille de leur vin préféré, étiquetée à la main Amor Prohibido. Dedans, un billet, si tu viens, je t'attends au puits à minuit. Sinon, je disparais pour toujours. Noémie, déchirée, passa la journée à tergiverser, son alliance pesant comme un boulet. Le soir, alors que la famille dînait, un appel de Paris changea tout, un cousin, inquiet, murmura au téléphone, « Ton père a tout manigancé. Javier est son pion. Il y a des dettes cachées, Noémie. Si tu romps, on perd tout. » Le conflit atteignait son zénith. Minuit approchait, et le puits, sous la lune voilée, attendait sa décision. Minuit sonna comme un glas dans le silence des vignes, rompu seulement par le coassement des grenouilles au bord du ruisseau. Noémie, enveloppée dans un châle de laine tissé par sa grand-mère, avançait à pas feutrés, le cœur un gordien qu'aucun fil ne pouvait trancher. La lune, à travers les nuages déchirés, jetait des éclats argentés sur les feuilles humides, transformant le paysage en une aquarelle de Monet floue, impressionniste, cruellement beau. Emiliana était là, silhouette noire contre le puits moussu, une valise usée à ses pieds, une lanterne tamisée diffusant une lueur chaude sur son visage. « Tu es venue, dit-elle simplement, la voix un mélange de soulagement et de crainte, comme si prononcer ces mots pouvait les faire voler en éclats. « Oui, répondit Noémie, s'approchant, ses bottes s'enfonçant dans la boue fertile. Mais ce n'est pas si simple. Elle sortit de sa poche le billet du cousin, lut à voix haute les dettes cachées, les mensonges d'Henri qui avait hypothéqué le domaine pour des investissements hasardeux en Bordeaux. Si je pars, tout s'effondre. Mon père. Il n'a que moi. Les mots pesaient, lourds comme des grappes prêtes à éclater. Emiliana l'écouta, immobile, puis secoua la tête, ses cheveux noirs fouettant l'air comme une cravache. Et toi, Noémie? Qui as-tu, toi? Une vie de faux-semblant, à signer des papiers pour un homme qui t'aime à moitié, à vendanger pour un père qui te vend comme un baril? Sa voix montait, passionnée,
avec cet accent andalou qui roulait les airs comme des roulements de tambour. Elle s'avança, prit le visage de Noémie entre ses mains calleuses. Regarde-moi. Nous avons 30 ans, pas 80. Nous pouvons recommencer ailleurs à Lisbonne, à Tanger, où tu veux. J'ai économisé, j'ai des contacts. Laisse-moi être ton sol fertile. Le baiser qui suivit fut une tempête, urgent, salé de larmes, leurs corps se pressant l'un contre l'autre comme pour fusionner, effacer les années perdues. Noémie sentit les mains d'Emiliana sur sa taille, remontant sous le châle, allumant des feux qu'elle croyait éteints. Elles s'allongèrent sur une couverture étalée près du puits, sous les étoiles qui perçaient enfin les nuages, et firent l'amour avec une tendresse infinie, murmurant des serments en langue mêlée « Je t'aime » en français, « Te quiero » en espagnol, toujours en catalan pour sceller l'union. Ce fut un moment suspendu, où le monde se réduisait à leur souffle entrelacé, à la caresse du vent sur leur peau nue. Mais l'aube apporta la trahison. Au retour, Noémie trouva la Masia en effervescence, Henri, furieux, brandissant un téléphone. « Ton mari a appelé de Barcelone. Il t'a vu partir hier soir. » Avec elle. Ravière, prévoyant, avait engagé un homme pour surveiller les vignes non par jalousie, mais par calcul, pour protéger l'alliance familiale. Donna Carmen, en pleurs théâtraux, agitait un mouchoir brodé. Scandale. Les Ruiz ne survivront pas à ça. Noémie, encore imprégnée du parfum d'Emiliana jasmin et terre humide, affronta son père dans le bureau. C'est fini, papa. Je ne serai pas ton pion. Henri, le visage congestionné, tapa du poing sur la table, renversant une carafe de cristal. Ingénu. Sans ce mariage, nous coulons. J'ai emprunté à des requins marseillais. Emiliana? Une paysanne sans le sou. Elle te ruinera. Les mots blessèrent plus que des épines de ronces. Noémie quitta la pièce en courant, monta dans sa chambre pour trouver Emiliana, arrêtée par les gardes du domaine, les poignets liés par une corde 12 pas pour la brutalité, mais pour l'humilier. Qu'est-ce que, balbutia Noémie, le monde chavirant. Elle s'est introduite pour te voler des documents, cracha Henri, entrant derrière elle. J'ai des preuves. Mais Noémie vit la valise d'Emiliana, ouverte, innocente, et comprit, une calomnie, ourdie pour la briser. Emiliana, les yeux baissés, ne se défendit pas par fierté, ou par peur d'aggraver les choses. Laissez-la partir, ordonna Noémie, la voix ferme pour la première fois. Ou je révèle tout aux créanciers, vos dettes, vos mensonges. Henri pâlit, mais le mal était fait. Emiliana, libérée, ramassa sa valise sans un mot, jetant un dernier regard à Noémie, un regard qui disait « Je t'attends encore, mais pas éternellement ». Elle partit sous la pluie matinale, silhouette s'effaçant dans la brume, comme un mirage du désert. Le cœur en berne, Noémie confronta Ravière par téléphone. « C'était toi, n'est-ce pas? L'espion. » Il rit, amer. « Pour nous sauver tous. Ton père m'a payé. Mais écoute, je pars aussi. Avec mon amant. Libère-toi, Noémie. Le vin coulera de toute façon. » La révélation fut le catalyseur. Noémie, seule dans la maison qui puait le renfermer, fouilla les papiers d'Henri, factures falsifiées, prêts usuraires. Le domaine était une coquille vide, un château de cartes bâti sur du sable. Elle appela un avocat de Tarragone, une femme discrète aux ongles courts et au regard perçant, et initia les procédures de divorce. Henri, acculé, tenta une dernière supplique, « Pense à ton nom, à la Provence. » Mais Noémie, les yeux secs, répondit, « Mon nom est le mien, papa. » Pas un millésime sur une étiquette. Les jours suivants furent un tourbillon, signatures, pleurs, cris dans les couloirs de la Masia. Donna Carmen fit une crise de nerfs, appelant les saints patrons des vendanges, Ravière envoya des papiers par coursier, avec une note, « Bonne chance, ami. » Et Emiliana? Silence radio. Noémie, rongée par le regret, prit la route pour Séville un soir d'automne, la bouteille Amor Prohibido sur le siège passager, comme un talisman. La ville l'accueillit avec ses ruelles labyrinthiques, ses patios fleuris de géraniums écarlates, son air chargé d'oranges amères. Elle trouva Emiliana par un ami commun, guide pour des tours privés dans El Alcázar, sa voix résonnant dans les salles mauresques.
Le retrouvaille fut au pied de la Giralda, sous un ciel indigo piqué d'étoiles. Je suis venue, dit Noémie, tendant la bouteille. Pour recommencer. Sans vigne, sans mensonge. Emiliana, hésitante, prit la bouteille, la déboucha d'un geste expert. Le vin coula, rubis sombre, et elle but à même le goulot, assise sur les marches de la cathédrale. Tu as tout quitté, demanda-t-elle, la voix tremblante. Oui. Et toi, pardonneras-tu ma lâcheté? Les larmes vinrent, et Emiliana l'embrassa, doux, pardonnant. Mais le téléphone vibra, un message d'Henri. Viens, on négocie. Le domaine est à toi si tu reviens. La tentation, fugitive, passa. Pourtant, le vrai Cao guettait. De retour à Barcelone pour finaliser le divorce, Noémie apprit la trahison ultime. Henri avait vendu des parts secrètes à un concurrent, sabotant l'héritage pour se venger. Le domaine était perdu. Dévastée, elle appela Emiliana en pleurs. Tout est fini. Non, répondit-elle fermement. C'est le début. Viens à Séville. Nous planterons nos propres vignes métaphoriques, si besoin. Séville devint leur refuge, un cocon de tuiles ocre et de fontaines murmurantes, où l'amour pouvait enfin respirer sans le poids des traditions. Noémie arriva par le train de l'aube, sac à dos sur l'épaule, le cœur allégé d'un fardeau qu'elle avait choisi de laisser derrière. Emiliana l'attendait à la gare de Santa Justa, dans une robe d'été légère, fleurie de coquelicots andalous, ses cheveux courts auréolés par le soleil levant. Pas de grands gestes, pas de foule, juste un baiser sur la joue, salé de sueur et de sel, et une main tendue. Bienvenue chez nous, murmura-t-elle, et ce nous fut comme un vin millésimé, doux sur la langue. L'appartement d'Emiliana, au cœur du quartier de Triana, était un labyrinthe charmant, murs blancs badigeonnés de chaux, balcon débordant de pots de basilic et de menthe, une terrasse où pendaient des guirnaldes de piments secs. Noémie y posa ses affaires peu nombreuses, car elle avait tout abandonné, robe de soie parisienne, alliance d'or, illusion familiale. Les premiers jours furent un apprentissage mutuel, teinté de maladresse touchante. Emiliana, habituée à sa solitude farouche, cuisinait des gazpachos glacés et des tortillas fumantes, riant quand Noémie, maladroite avec les épices, éternuait au cumin. Noémie, en retour, apportait des touches françaises, croissants achetés à la boulangerie française du quartier, lecture de Proust à voix haute sur la terrasse, où les mots de Swann et Odette résonnaient comme un écho de leur propre histoire. Mais les ombres du passé ne s'effaçaient pas si facilement. Les nuits, parfois, Noémie se réveillait en sursaut, hantée par des rêves de vigne en feu, de son père hurlant dans le vent. Je l'ai trahi, confiait-elle à Emiliana, blottie contre son épaule tiède. Il m'a élevée pour ça, pour le domaine. Emiliana, traçant des cercles apaisants sur son dos, répondait doucement, il t'a élevée pour survivre, pas pour t'éteindre. Regarde-nous, nous fleurissons ici, sans engrais forcés. Leur amour s'épanouit en gestes quotidiens, romantiques à la manière espagnole passionnée, charnelle, poétique. Des promenades le long du Guadalquivir au crépuscule, où Emiliana dansait un flamenco improvisé sur les quais, attirant Noémie dans une valse lente, des siestes volées dans l'ombre fraîche de l'appartement, leurs corps enlacés, explorant avec une patience infinie les cartes secrètes de l'autre. Tu es Marioya Reserva, murmurait Emiliana, ses lèvres sur la courbe de la hanche de Noémie. Vieillie en fût de cœur, corsée de regrets, mais si douce au palais. Noémie riait, répondait en français chantant, et toi, mon champagne rosé pétillant, audacieux, avec des bulles qui dansent comme tes yeux. Pourtant, le Cao au final surgit par un courrier inattendu, une lettre d'Henri, cachetée à la cire rouge comme un millésime d'exception. Ma fille, je vends tout. Mais avant, reviens. Une dernière vendange, pour l'honneur. Suivait un billet d'avion pour Barcelone. Noémie, déchirée, en parla à Emiliana lors d'un dîner sur la terrasse, sous un ciel semé d'étoiles filantes. C'est une trêve, peut-être. Une façon de clore le chapitre sans haine. Emiliana, les baguettes chinoises vestiges d'un voyage passé posé, la regarda longuement. Va, si ton cœur te le dit. Mais souviens-toi, l'honneur n'est pas dans les vignes, il est ici, dit-elle, posant la main sur sa poitrine. Le lendemain, Noémie partit, seule, promettant un retour rapide. À Barcelone, le domaine était fantôme, vigne délaissée, ouvriers partis,
Henri vieillit de 10 ans, assis sur un banc près des cuves vides. J'ai tout perdu par orgueil, avoua-t-il, la voix brisée. Pardonne-moi, Noémie. Tu étais ma meilleure cuvée, et je t'ai bousculé comme un vin vert. La réconciliation fut larmoyante, sans grands mots, une étreinte maladroite, un verre de vieux Carignan partagé en silence. Henri signa les papiers de cession le domaine à un consortium écologique, avec une clause pour que Noémie en garde un lopin symbolique. Plante ce que tu veux là-bas. Des roses, si ça te chante. Noémie rentra à Séville le cœur plus léger, un sachet de bouture de lavande en poche, un pont entre Provence et Andalousie. Emiliana l'accueillit avec un festin, paella aux fruits de mer, guitare en main pour un air de Camarón de la Isla. Et maintenant, demanda-t-elle, une fois la nuit tombée, leurs corps entrelacés sur le lit au drap de lin rêche. Maintenant, nous vivons, répondit Noémie, baisant sa tempe. Et peut-être, un jour, nous ouvrirons une petite bodega à nous. Pas pour l'argent, mais pour le plaisir. Des vins lesbiens, corsés d'amour. Les mois passèrent, et le lopin de Priorat devint leur jardin secret, un hectare de cèpes hybrides, plantés ensemble lors d'un week-end pluvieux. Henri vint une fois, gêné, apportant des outils rouillés, ils burent un café sans rancune, et il partit en murmurant « Tu as raison, fille. L'amour mûrit mieux que le vin. » Ravière, de son côté, envoya une carte postale de Lisbonne, « À votre santé, les vigneronnes. » La fin de l'année les trouva à la feria de Abril, dansant sous les lanternes colorées, robes à volants virevoltant comme des flammes. Noémie, 33 ans désormais, se sentait renaissance, plus forte, plus entière, aimée d'une femme qui était son miroir et son feu. Emiliana, à ses côtés, leva un verre de manzanilla, à nous, sous le voile levé. Et dans ce toast, il y avait tout, le drame des vignes trahies, l'émotion des nuits volées, la romance des baisers sous les étoiles, et l'humanité d'un pardon conquis. Car l'amour, comme le bon vin, n'exige pas de château, il suffit d'un cœur ouvert, et d'une main tendue.